Агнцы словесныя, Софии, веры, надежды и любве, Агнцу и Пастырю приведостеся, мучением ко Христу течение скончавше и веру соблюдше, темже днесь радостною душею совершаем досточудную и святую вашу память, Христа величающе. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победы православному болгарскому народу на сопротивныя даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрост изглади беззаконията ми. Много пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях. Защото беззаконията си съзнавам, и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат, и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Пораси ме с исоп и ще бъда чист. Умий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето си, Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възвестят Твоята хвала, защото да би искал жертва, аз бих Ти дал. Но към всесъжение не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение, въздигни стените иерусалимски, тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение, тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Софии, честния, священнейшия ветви, вера и надежда и любов, показавшеся мудрост обоиша эллинскою благодатию и пострадавше и победоносици, явившеся венцем нетленным от всех Владыки Христа увязошася. В 17-ия ден на месец септември празнуваме светлата памет на светите мъченици София, Вяра, Надежда и Любов. В този ден празнуваме и паметта на светата мъченица Теодотия. По техните молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Хвалим, благословим, покланяем се Господеви, поюще, превозносяще во вся веки. Благословите Го, Троци, Троици равночислени, Содетеля Отца Бога, пойте снижедше Слово и огън в росу претворше, и превозносите всем жизнь подавающаго Духа Всесвятаго во веки. Величи, душа моя, Господа, и возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко призре на смирение раби Своя, се бо отныне облажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко сотвори мне величие силни, и свято имя Его, и милость Его в роды родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Сотвори державу мыслию Своею, расточи гордыя мыслию сердца их. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Восприятый Израиля, отрока Своего, помянути милости, якоже глагола ко отцем нашим, Аврааму и семени его даже до века. Таин еси, Богородице, рай не возделан, но возрастивши Христа, Имже крестное, живоносное на земли насадися древо, темни невозносимо, покланяющеся Ему Тя величаем. Крест, Хранитя всея вселенныя, Крест, красота Церкве, Крест, верных утверждение, Крест, ангелов слава и демонов язва. На Тебе слава подобава, Господи Боже наш, и на Тебе славу отдаваме, на Отец и Син и Святия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Слава на Тебе, който си ни показал светлината, слава във висините Богу и на земята мир, между човеците благоволение. Хвалим Те, благославяме Те, покланяме Ти се, славословим Те, благодарим Ти заради великата Твоя слава, Господи, Царю Небесный, Боже Отче Вседържителю, Господи, Сине Единородный Иисусе Христе и Святий Душе. Господи Боже, Агнец Божий, Сине на Отца, който вземаш върху си греха на света, помилуй ни. Ти, който вземаш върху си греховете на света, приеми нашата молитва. Ти, който седиш отдясно на Отца, помилуй ни, защото само Ти си свят, само Ти си Господ Иисус Христос, за слава на Бога Отца. Амин. Всеки ден ще Те благославям и ще прославям Твоето име вовеки във век века. Господи, прибежище си бил нам от рода в род. Аз рекох: Господи, помилуй ме и изцели душата ми, защото съгреших пред Тебе, Господи. Към Тебе прибягнах, научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог. Защото у Тебе е изворът на живота, в Твоята светлина ще видим светлина. Продължи милостта си към тия, които Те познават. Сподоби ни, Господи, през тоя ден да се запазим от грях. Благословен си, Господи, Боже на отците ни, и хвално и прославено да е името Ти вовеки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна, делата на ръцете Си не изоставяй. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава. На Отец, Син и Светия Дух, сега и всякога, и во веки веков. Амин. Благо е да славим Господа и да възпяваме Твоето име, Всевишний. Сутрин да възвестяваме милостта Ти и истината Ти всяка нощ. Светий Боже, Светий Крепкий, Светий Безсмертний, помилуй нас. Светий Боже, Светий Крепкий, Светий Безсмертний, помилуй нас. Светий Боже, Светий Крепкий, Светий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресветая Троице, помилуй нас, Господи, очисти грехи наша. Владико, прости беззаконията ни. Светий, посети и исцели немощите ни заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сына и Светия Дух, и сега и винаги и во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщен ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Агнци словесныя, Софии, вери, надежди и любве, Агънцу и Пастирю приведосте ся, мучением ко Христу течение скончавше и веру соблюдше, темже днес радостною душею совершаем досточудны святую вашу память, Христа величающе. Молитвами Богородицы Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы Спасе, спаси нас. Спаси ни, Сыне Божий, во святых Ти венци, поющия Ти Аллилуйя. Спаси ни, Сыне Божий, во святых Ти венци, поющия Ти Аллилуйя. Спаси ни, Сыне Божий, во святых Ти венци, поющия Ти Аллилуйя. Слава Отцу, Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божий, безсмертен си, изволивый спасения нашего ради воплотитися от святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся. Распнися же, Христе Боже, смертию смерть поправи, един си Святыя Троицы, спрославляемый Отцу и Святому Духу, спаси нас. Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блаженни, блаженни нищи духом, яко тех ест Царство Небесное. Приидите, поклонимся и припадем ко Христу. Спаси ни, Сыне Божий, во святых Ти венци, поющия Ти Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние имение Твое, победи православному болгарскому народу на сопротивния даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Агнци словесныя, Софии, веры, надежды и любве, Агнцу и Пастырю приведостеся, мучением ко Христу течение скончавше и веру соблюдше, темже днесь радостною душею совершаем досточудны и святую вашу память, Христа величающе. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Сила. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Прокимен, глас четвертый. Страшен си Ты, Боже, в Твоето святилище, в събранията. Благославяйте Бога Господа, вие, които сте от Израилево семе. Из посланието на светия апостол Павла до евреите чтение. Братя, всички светии чрез вяра победиха царства, вършиха правда, получиха обещания, затулиха уста на лъвове, угасиха огнена сила, избягаха острието на меч, от немощни станаха крепки, бидоха силни на война, обърнаха на бяг чужди пълчища. Жени приеха умрелите си и възкръснали. Други пък бяха измъчени, като не приеха да бъдат освободени, за да получат по-добро възкресение. Други пък изпитаха подигравки и бичове, и също окови и затвор, с камъни бидоха избити, с трион рязани, на мъки подлагани, умряха с меч убити, скитаха се в овчи и в кози кожи, лишавани, оскърбявани и измъчвани, тия, за които светът не беше достоен. Скитаха се по пустини и планини, по пещери и земни пропасти, и всички тия, макар и да бяха засвидетелствувани чрез вярата, не получиха обещаното, защото Бог предвиде за нас нещо по-добро, та без нас да не постигнат съвършенство. Затова и ние, заобиколени от такъв голям облак свидетели, нека свалим от себе си всякакво бреме и греха, който ни лесно омотава, и нека с търпение изминем предстоящето нам поприще, имайки пред очи началника и Завершителя на вярата Иисуса. Иже Херувими, Иже Херувими, тайно, тайно образующе, тайно образующе и животворящей Троице, и животворящей Троице, Трисвятую песнь припевающе, Трисвятую песнь припевающе, всякое ныне житейское, всякое ныне житейское отложим попечение. Яко да Царя всех подымем ангельскими невидимо дарино сим очинми. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Отца и Сына и Святаго Духа, Троицу единосущную и неразделную. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия Единородния, Който е роден от Отца преди всички векове, Светлина от Светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, но несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Когото всичко е станало, Който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Дух Свети и Дева Мария и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа Животворящия, Който от Отца изхожда, Комуто се покланяме и Го славим наравно с Отца и Сина, и Който е говорил чрез пророците. В една свята, съборна и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Милост мирам жертву хваления, достойно и праведно есть покланятися Отцу и Сыну и Святому Духу, Троице единосущней и неразделней. Свят, свят, свят Господ Саваоф, изпъл небо и земля славы Твоея. Осанна в вышних, благословен грядый во имя Господне, осанна в вышних. Аминь. Аминь. Достойно есть, яко воистину блажити Тя, Богородицу, присноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим без истления, Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Един свят, един Господ Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. Вяра всехвальная и любовь славная и надежда Богу мудрая, добродетелей тезоименитыя, светлейших показавшеся. Страдальчески лукаваго низложиша, Праматерь коварно прельстившаго, рая селения обожившеся прияша, о всех молящеся. Благословен грядый во имя Господне, Бог Господь и явися нам. Видехом свет истины, прияхом Духа Небеснаго, обретохом веру истинную, неразделней Троице покланяемся, Тя бо нас спасла еси. Да исполнятся уста наша хваления Твоего, Господи, яко да поем славу Твою, яко сподобил еси нас причаститися святым Твоим божественным, бессмертным и животворящим тайнам. Соблюди нас во Твоей святыни, весь день поучатися правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аминь. Буди имя Господне благословенно отныне и до века. Да бъде името Господне благословенно от сега и до века. Да бъде името Господне благословенно от сега и до века. Гложащаго, благословящаго и нас освящающаго, Господи, сохрани на многая лета, на многая лета, на многая лета.